Okay. All right. Now I'm going to explain something to you. هشرح لكم حاجة دلوقتي. And I want to tell you we're going to release a rejoicing. عايزين نطلق روح فرح. Over poverty. روح فرح على هذا الخوف من العوز. And I was thinking of Jesus. كنت بفكر في يسوع. You want to be like Jesus? عايزين تبقوا زي يسوع. Well, I was studying Luke 10. كنت بدرس لوقا 10. And it says here in Luke verse 21. في عدد 21. Now this is I'm reading from the English, but I'm going to tell you what the Greek says. أنا بقرأ من الإنجليزي بقرأ من العربي بس هقول لكم اليوناني في إيه. It says in that hour Jesus rejoiced in the Spirit. في تلك الساعة تهلل يسوع بالروح. And I looked up that word in the Greek. وبصيت على الكلمة اليوناني بتاع التهلل. And what did he do? عارفين هو عمل إيه؟ Did he do this? هل عمل كده؟ Thank you, Father. أو وقف كده وقال أشكرك أبويا. Thank you, such a good God. أنت أب رائع. You know what that word means? عارفين معنى كلمة تهلل في اليوناني يعني إيه؟ To twirl around under a violent emotion. هو مليان بمشاعر لف حوالين نفسه. Do you know what the word halal, hallelujah means? عارفين يعني إيه هللويا؟ يعني كده. يعني كده. Now, you may not be comfortable rejoicing like that. ممكن ما بتبقاش مرتاح إنك تعمل المنظر ده. So we are free here. لكن إحنا أحرار هنا. Okay. But Jesus, it said, I saw Satan fall like lightning. لكن يسوع كان بيقول إيه؟ رأيت الشيطان سقط. And something just fell. ليه؟ لأن في حاجة وقعت. Something just broke. لأن في حاجة اتكسرت. Egypt, you're coming to your destiny. مصر بتدخل إلى المصير بتاعها. And all the Middle East will. من أجل كل الشرق الأوسط. So we're gonna do that la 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 song. فحررنا بترنيمة لا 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 أفرحنا بيه. And a tempo. Fast enough. وتمبو سريع. That we can do a bit of twirling. You ready? Here we go. نعمل درم. Now you're very good at jumping. Very good at jumping. رأسكم كده متنشي. But you could at least turn around. If the word is whirling in the Greek rejoicing. الكلمة بتاع التهلل دي بتقول في مشاعر بتخليك تدور في فرح. At least just because the nation is turning around. اعملها بفعل نبوي لان الامه بتاعتك بتلف في زمن جديد. Our morning into dancing. في سلطان في هذا الرقص. Okay, again. حللت مسحي منطقتني فرحان فرحان بإلهي حولت نوحي إلى رقص الليل حللت مسحي منطقتني فرحان La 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 la
أفراح من عرش الآب.